Aman n tudert. Mreḥba yis-wen. Lɛeslama-nwen ar nnuba-agi-nneɣ. Aman n tudert d nnuba anda i nettak awal i wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, i wakken ad aɣ-d-hedren amek i yumnen yes, acuɣer i yumnen yes. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ɣer cchada tamenzut. Amek lliɣ zik, lḥaǧa nniḍen. Xaṭer nekkini, qbel ad issineɣ Lmasiḥ, ɛaceɣ di lexla. Ferḥat yekker-d deg idurar n Leqbayel. D ilemẓi, yella d ameksa, ikess ulli, ur s-ttnefk ara teswiɛt ad iruḥ ɣer lakul. Sɛiɣ yiwen n gma, nkess akken i di lexla, nettɛaci di lexla. Donc, ma hwa-k ula d leqraya ur ɣriɣ ara. Seg wasmi meẓẓiyet kan akka i nettruḥ ɣer lexla, safi, nekker-d presque di lexla, ur nessin ara ula d acemma kan akka. Imi ur yeɣri ara, ad d-iniɣ, at taddart ḥesben Ferḥat am akken ur d-yewwi ara aṭas iman-is. Ɛaceɣ-d zik, nekkini d win yettkundanayen iman-iw. Bien sûr, ma d-tafeḍ la société tkundani-k, ma d-tafeḍ lɣaci ikundani-k. Donc, ur tesɛuḍ ara la chance. Même asirem akkagi, ad s-tiniḍ ad d-yaweḍ wass deg ad uɣaleɣ ahat ad ḥluɣ neɣ ad beddleɣ neɣ, mais ẓer belli a Farid akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ, il est capable ad ixdem un changement di tudert-ik, ad ibeddel lḥayat-ik. Kini ẓriɣ akkagi lɣaci di taddart-iw akkagi, nnan-iyi-t-id akka face à face, nnan-d, ma yella nmuqel zik amek tɛaceḍ akked tura, d lɛebd nniḍen. Lameɛna Ferḥat ur yeqqim ara kan akka am win ur neɣri ara. Sidi Ṛebbi ad isami tudert-is. Lḥiɣ-d yiwen n lweqt anida sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw, ihḍer-iyi-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Safi di teswiɛt-nni, ur ẓriɣ ara, 83, safi mi d-ihḍer ɣef Lmasiḥ, ur fhimeɣ ara d acu Lmasiḥ. Nekk ɣer ɣur-i, Lmasiḥ ur ẓriɣ ara, di teswiɛt-nni ur ẓriɣ ma d ṭumubil, ur ẓriɣ ma d ttejra, ur ẓriɣ ma d lɛebd, mi d-iḥekku akkagi. Lameɛna, imi insisti, yessefhem-iyi-d d acu d Lmasiḥ, uɣaleɣ ruḥeɣ, daɣen i fehmeɣ belli amek i yi-d-issefhem, safi Lmasiḥ iruḥ-d ar sin Ṛumiyen. Ar taggara, Ferḥat yuɣal yefhem belli Sidna Ɛisa yusa-d i yemdanen n ddunit merra. Yerna iḥemmel-it s yiman-is, yerna yebɣa-yas tudert i netta. Mi yuɣal yessefhem-iyi-d d acu d lmeɛna Lmasiḥ. Asmi i d-issefhem, uɣaleɣ qebleɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qebleɣ-t d amsellek-iw. Ɣur-i Lmasiḥ d amsellek-iw, d'abord, tamezwarut i yiman-iw, qebleɣ-t d amsellek-iw. D win i yi-isemḥen ddnubat-iw. Xaṭer d ṣṣeḥ, lɛibad irkelli, finalement, même di le monde entier merra imdanen akk d imednuben. Safi, ɣas akken i ɛaceɣ weḥd-i, ɣas akken i ttiliɣ di lexla, mais rien n'empêche, umneɣ belli d amednub i lliɣ. Safi, fehmeɣ belli Lmasiḥ iruḥ-d i wakken ad ifk lḥayat-is fell-i, i wakken ad yi-isemmeḥ ddnubat-iw. Ibeggen-iyi-d leḥmala-nni, yefk-iyi lqima, safi deg mi d-yusa Lmasiḥ i mkul yiwen di le monde entier merra. Dɣa s wakka, Sidi Ṛebbi ad d-isbeggen lberhan d ameqqran di tudert n Ferḥat. Yerra-d i lebɣi-ines ɛzizen aṭas deg wul-is. D lebɣi i d as-yellan deg wul seg wasmi d-yella d amecṭuḥ. Xaṭer di teswiɛt-nni nekkini, acu i k-d-qqareɣ akkagi, ur ɣriɣ ara. Ruḥeɣ ciṭaḥ akkagi ɣer lakul, mais cu leqraya, cu lḥala. Uɣaleɣ nettɛaci kan di lexla, ur fkiɣ ara lqima i leqraya-nni, ur fkiɣ ara lqima i qaḥ. Safi asmi d-ffɣeɣ si lakul, ur ssineɣ ara rien. Mais asmi qebleɣ Lmasiḥ, uɣaleɣ ttɛaciɣ akked-s, xaṭer, acu i k-d-nniɣ akkagi, ur ɣriɣ ara la Bible i wakken ad issineɣ Lmasiḥ di la Bible. Safi, ssneɣ-t di tmayac-iw, di tudert-iw. Neccni akk ttwaḥeqreɣ, neccni akk ɛaceɣ-d, bien sûr, le monde akkagi, ma la tesɛiḍ ad k-ḥemmlen imdanen, ma la tesɛiḍ ara ad k-ɛezlen imdanen. Donc, traverseɣ des moments anida tikwal ad d-mmagreɣ d yiwen, ad s-tiniḍ ɛla xir, ad s-iniɣ ɛla xir, ur d-yettarra ara même pas. Mais Lmasiḥ, lḥaǧa swayes i yi-yeɛǧeb, d yiwen i yi-ufiɣ yefka-yi lqima. D yiwen i yi-ufiɣ iḥemmel-iyi s tidet. Xaṭer Lmasiḥ ur d-iruḥ ara ad ijweǧ. Ur d-iruḥ ara ad ixdem, ad yesɛu axxam yelhan, neɣ ad yesɛu tameṭṭut yelhan di ddunit-agi, neɣ ad yesɛu dderya. Lameɛna dderya-nes arraw-is d nekkni. Iruḥ-d, ifka iman-is i wakken ad nesɛu tudert n lebda nekkni. Ṣafi, ar ɣur-i nekkini a Farid, Lmasiḥ qebleɣ-t d amsellek-iw, yeɛfa-yi ddnubat-iw, isemmeḥ-iyi ddnubat-iw. Sidi Ṛebbi ittkemmil leqdic-ines di tudert n Ferḥat. Yuɣal tura Ferḥat itḥeqqeq belli Lmasiḥ d win ixeddmen di tudert-is. Ɛaceɣ-d d lbaraka tameqqrant akked tmeṭṭut-iw. Certes d ṣṣeḥ zik ur nessin ara mliḥ Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ yiwen ur yezmir ad t-yissin, yiwen ur yezmir ad t-yefhem irkelli, axaṭer mačči d ayen ad d-yawi wallaɣ-ik neɣ ad d-yawi lefhama-nnek, mais segmi nettɛici nekk akked tmeṭṭut-iw, ad nḥemd Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, iburek la vie de couple-nneɣ. Zemreɣ ad k-iniɣ a gma-tneɣ Farid, yeɛni ixeddem Lmasiḥ di tudert-nneɣ des miracles d imeqqranen. Xaṭer imagine-toi, ayɣer ad d-qqaren wid ur nejwiǧ ara, wid ijewǧen, ayɣer i k-qqaren yewɛer? Parce que bac ad tesmileḍ un couple akkagi ad ɛacen, ad tmuqleḍ aṭas n divorce i yellan di le monde entier merra. Mačči kan di tmura-agi n iselman, mačči kan di tmura n Waɛrab, Iṛumiyen neɣ les Américains, iqwa le divorce, axaṭer ma yella mačči d Ṛebbi ay ibarken la vie de couple, ur tezmireḍ ara ili kra xedmeḍ keččini. Donc, Farid, seg wasmi i s-nefka confiance i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ixeddem di tudert n tmeṭṭut-iw, ixeddem di tudert-iw. Ass-agi Ferḥat yettkemmil leqdic-ines, yettruḥu ad iẓer atmaten, yesseǧhad-iten, yettak-asen, ad d-iniɣ, tissas di liman-nsen. Ad d-iniɣ wagi d cchada yeddren deg wakken ixeddem Sidi Ṛebbi, ayen yexdem di tudert n win yellan d ameksa. Yelha ma yella bnadem iqelleb ɣef Lmasiḥ, ad t-yissin, ad iqelleb ɣef Ṛebbi, ad yac, ad yissin udem n Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi, ma tqellbeḍ ɣef udem-is, netta ad ak-d-ildi tiwwura, ad tissineḍ, ad teẓreḍ même amek ad tuɣaleḍ ad telḥuḍ akked-s. Lɛeslama-nwen. Nesla-d i cchada n gma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, akken i t-id-nesla, akken daɣen i d-yenna deg wawal-is, ulac win meqqren, ulac win meẓẓiyen. Ulac win yeɣran, ulac win ur neɣri. Ɣer Ṛebbi neɛdel akk, kifkif-nneɣ. Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Yenna-d deg wawal-is akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit, yermi d-iceyyeɛ Mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad immet fell-aneɣ. Win yumnen yes, isellek-it-id Ṛebbi. Ɣef wayagi, ma yella daɣen keččini, neɣ kemmini i d-iṭṭalayen ar lbernameǧ-agi-nneɣ, akken tebɣu tili teswiɛt-inek, teswiɛt-inem, umkan-im, meqqreḍ neɣ meẓẓiyeḍ, tettwaḥeqreḍ, neɣ tesɛiḍ ccan d ameqqran, neɣ tesɛiḍ ccan d abesṭuḥ, Ṛebbi iḥemmel-ikem, Ṛebbi iḥemmel-ik. Fell-am akked fell-am akked fell-ak i yemmut ugellid Sidna Ɛisa. Tura neḥbes cwiṭuḥ, ad d-nuɣal. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Mreḥba yes-wen, aql-aɣ neqqel-d ar ɣur-wen. Tura ad nẓer daɣen cchada nniḍen, d acu i yexdem Ṛebbi deg wul n tmeṭṭut. Amek daɣen i d as-d-ifka tafat-is. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ar cchada-ines. Ttxemmimeɣ d nekk i d ssebba n leḥzen i d-yeɣlin ɣef imawlan-iw. Yiwen wass, qesdeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ur yelli ara di lbal imawlan n Ǧamil ad d-yas wass am wagi, asmi llan ttraǧun talalit n llufan-nsen amezwaru, ssaramen ɣer zdat ussan d iseɛdiyen. Maca, segmi d-yenna ṭṭbib belli yelli-tsen yettruḥu-yas yeẓri, asirem-nsen yebda yettruḥ, axaṭer yelli-tsen ur tettissin ara tudert yelhan. Ɣileɣ ad izmireɣ ad ruḥeɣ ɣer lakul am weltma, axaṭer yid-s i d-kkreɣ, i ttɛiciɣ, i tturareɣ. Ɣileɣ ad xedmeɣ merra ayen texdem. Asmi i teṭṭef seg ufus yemma, tenna-yi-d: "Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar lakul." Wehmeɣ aṭas. Nniɣ-as: "Ayɣer?" Tenna-yi-d: "Ini-as i Ṛebbi." Ǧamil testeqsa Sidi Ṛebbi di tẓallit-is, iban-as-d tesla akken ilaq lḥal. Ad d-yas wass ideg ara truḥ ar lakul. Yuɣal-itt-id usirem. Iseggasen ttɛeddin, arrac ttruḥun ar lakul, ma d nekk qqimeɣ weḥd-i deg uxxam, ḥezneɣ aṭas. Am akken ṣṣut-nni umi sliɣ d axeggal kan. Yiwen wass, lliɣ smeḥsiseɣ i ṛṛadyu, sliɣ belli tella yiwet n lakul i yiderɣalen, dɣa yuɣal-iyi-d lferḥ. Ayen i ɣer ssarameɣ. Teffeɣ targit n Ǧamil imi tufa lakul. Lameɛna Ǧamil tesɛa aṭas n tirga, tebɣa ad tkemmel leqraya-s di tesdawit, tasdawit tamarikant n Beirut. D acu kan, leqraya n tesdawit ur texdim ara iderɣalen am nettat. Ilaq-as ad twali amek ara tessiweḍ s ayagi. Deg wayagi akk merra, Ǧamil tɛac-d ayen nniḍen, d ayen i ɣef ur tnuda ara yakk. Mlaleɣ-d d yiwet n teqcict yemxalafen aṭas ɣef tiyaḍ. Tqerreb-d ar ɣur-i, tenna-yi-d ma zemreɣ ad kem-ɛawneɣ. Nekk ttṛaǧuɣ anwa ara d-yinin awal-agi. Nniɣ-as s tidet, bɣiɣ ad yi-tɛawneḍ. Tenna-yi-d: "Ǧamili, ḥemmleɣ-kem." Nekk nniɣ-as: "Tḥemmleḍ-iyi?" Wehmeɣ, axaṭer ula d Ṛebbi s yiman-is ur yi-iḥemmel ara. D acu i tufiḍ ar ɣur-i yelha? Tenna-yi-d: "Ala a Ǧamili, Sidi Ṛebbi iḥemmel-ikem, yerna ifka mmi-s Lmasiḥ ad immet d asfel fell-am." Lameɛna Ǧamil tegguma ad tamen s wayagi, ayagi tesla. Lukan d tidet iḥemmel-itt Ṛebbi, ayɣer ara tt-yeǧǧ ad tuɣal d taderɣalt? Temxalaf d lɛibad nniḍen. Yiwen wass, qesdeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Sliɣ i tilifun yessawal, ddmeɣ-t-id, d kra n yimdukal-iw i yi-d-isawlen, nnan-iyi-d: "Arwaḥ, neḥwaǧ-ikem." Dɣa ffɣeɣ si texxamt-iw, ruḥeɣ ad ten-mmagreɣ. Mi yiwḍeɣ ɣer wemkan-nni deg ara mlileɣ d imeddakel-iw, teṭṭerḍeq lbumba di l'ambassade n Marikan yellan ɣer tama kan n texxamt-iw. Ayagi yeḍra-d deg useggas n 83. Taxxamt-iw truḥ akk, lukan mazal-iyi deg-s di lawan-nni tili mmuteɣ. Ṭṭfeɣ aqerruy-iw, ur d-iyi-yuɣ wacemma. Dɣa nniɣ-as i Ṛebbi, yeɛni s zdat: "Ma ur tebɣiḍ ara ad iyi-tenɣeḍ, nekk ẓriɣ amek ara mmteɣ." Ddmeɣ-d taɛekkazt-iw, ṣubbeɣ deg ubrid n tesdawit. Nniɣ-as deg yiman-iw: "Ad tili tkeṛṛust ara d-iɛeddin s lemɣawla, ahat l'ambassade neɣ anda nniḍen. Ma d agella winna inehṛen takeṛṛust, inehheṛ s lemɣawla, ad iyi-yerkeḍ, ad mmteɣ dinna kan." Mi lliɣ ttedduɣ akken di tlemmast n webrid, mlaleɣ-d d yiwen wergaz ur t-ssineɣ di leɛmer-iw. Yeṭṭef-iyi seg ufus, ur yeǧǧi ara ad gezmeɣ abrid. Yenna-yi-d: "Ayɣer akka i tebɣiḍ ad temmteḍ?" Ǧamil tewhem s imeslayen-agi. Yenna-yi-d: "Kemmini mačči d Ǧamili Tannus?" Nniɣ-as: "D nekk." Yenna-yi-d: "Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad temmteḍ, ad isban tamanegt-is di tudert-im." Di lawan-nni, Ǧamil tefhem aṭas lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, acḥal i tt-iḥemmel. Tekcem-iyi tugdi, ad ttergigiɣ deg wul-iw. Dɣa bdiɣ ad ttruɣ, ggummaɣ ad fehmeɣ amek i yettɛassa fell-i Sidi Ṛebbi. Mačči d lḥaǧa i d-yeḍran kan akka. Argaz-nni yella s tidet, yeṭṭef-iyi-d afus. Anda yeẓra belli bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw? Anwa i s-yennan belli bɣiɣ ad iyi-tewwet tkeṛṛust? Anwa i s-d-yessawlen di lawan-nni wakken ad iyi-isellek? Ayagi d Sidi Ṛebbi kan i izemren ad t-yexdem. Sidi Ṛebbi ihedder-iyi-d mi lliɣ meẓẓiyeɣ d tamecṭuḥt. Ihedder-iyi-d asmi sɛiɣ 17 iseggasen di leɛmer-iw. Yella yettnadi fell-i, yesteqsa-d fell-i, yerna sliɣ i ṣṣut-is. S wakka, uɣaleɣ setḥaɣ s yiman-iw, ḥulfaɣ s yiman-iw d tamecṭuḥt, ur sɛiɣ tazmert zdat tayri meqqren n Sidi Ṛebbi. D acu-yi i wakken ad iyi-iḥemmel Ṛebbi, i wakken ad iyi-isellek, ad iɛass fell-i d iseggasen aya, nekk yellan ttcukkuɣ deg-s, yerna acḥal i zeɛfeɣ fell-as. Nniɣ i Ṛebbi, ččar tudert-iw. Segmi i tefka tudert-is i Sidi Ṛebbi, yessexdam-itt Sidi Ṛebbi s taɣect-is ḥlawen. Tafat-nni ur tezmir ara ad tẓer s wallen-is, ass-agi tecceɛceɛ deg wul-is, s ccnawi-ines d leḥmadi i Yillu Sidi Ṛebbi. Di ccna n Dawed wis 150, ad naf yura-d: Cnut i Sidi Ṛebbi s ṣṣut ujewwaq, cnut-as s lɛud, s ugiṭar, cnut-as s ṭṭbel, s ccḍeḥ. Kenwi yettwalin, teẓram tiɣawsiwin amek i weṣfant. Nekk, s ccna d lmusiqa i zemreɣ ad waliɣ lferḥ, ad ẓreɣ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ɣas akka d taderɣalt i lliɣ. Tura, zemreɣ ad d-iniɣ tamuɣli-w terra ɣer wayen yesɛan azal. Tura, zemreɣ ad d-iniɣ d Sidna Ɛisa i d tafat-iw, i d lferḥ-iw, i d lehna-w, i d tudert-iw. S kra n win yebɣan d tidet imeslayen-agi, yezmer ad indeh ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad as-yini: A Sidna Ɛisa, kcem-d s ul-iw, beddel-it s idammen-ik i yuzzlen, sired-iyi si ddnubat-iw, beddel-iyi, beddel-iyi deg wamek ttwaliɣ tudert-iw. Azul merra fell-awen, ay imdukkal, timdukkal ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, ay anda ma tellam, di tmurt n Leqbayel neɣ di tmura nniḍen. Ass-agi, ay atmaten, ad nebder ayen yeɛnan leslak, leslak n terwiḥin, d leslak n yergazen d tlawin, n yegduden merra, i ɣer yessaram Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi s yiman-is, netta yellan d win yellan di tazwara ara yilin ar taggara, netta yeddren i lebda, deg mi s-neqqar Illu n dayem, win yeddren, d Ṛebbi yeddren, mačči d Ṛebbi n lmeṣnuɛat, mačči d Ṛebbi n tḥila, neɣ d Ṛebbi n ddyanat, neɣ d Ṛebbi usfelsef, neɣ d kra n tikta, d Sidi Ṛebbi yeddren. Asmi akken i d-iḍher, ibeggen-d iman-is i Musa, imeslay-as-d. Akka wen-ttmeslayeɣ ula d kenwi, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen. D Sidi Ṛebbi yeddren, i d-yefkan awal, i d-yefkan leslak. Leslak, ay d-inim, ay atmaten, seg wacu ara nettusellek? Ad nettusellek si leɣriq, ad nettusellek si ddnub, ad nettusellek si lehlak, ad nettusellek si ṭṭrad. Seg wacu ara nettusellek? Ad nettusellek mi ara nruḥ si ddunit-agi, asmi ara nemmet, neɣ asmi ara nemmet d acu i ɣ-ittraǧun? Tesɛam lḥeqq, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, ma d agla testeqsayem akk ayagi, ulac amdan di ddunit ɣer ur d-tusi ara tikta n leslak, yeɛni anda iteddu, ansi d-yekka, anda ara iruḥ. Ddunit merra, ay atmaten, tebna ɣef wayagi. Ay atmaten ɛzizen, ma d agla tudert-nneɣ ur tesɛi ara iswi, i wacu tudert ur nesɛi ara iswi? Ma d agla nteddu ur neẓri ara anida nteddu, ur nesɛi ara iswi, ur nesɛi ara lebɣi i tudert-nneɣ, i wacu-tt tudert am tagi? Ass-agi, ay atmaten, ɛerḍeɣ-ken i wak ad teslem i wawal n Sidi Ṛebbi, ad teslem belli sɣur Sidi Ṛebbi yella leslak. Leslak-agi iban-d di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayɣer d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ayɣer yemmut ɣef ddnubat-nneɣ? Ayɣer d-yeḥya ass wis tlata si gar lmegtin? I leslak n yemdanen, i leslak n terwiḥin, i leslak n wid merra yumnen, yerna, d-iniɣ, ɛuzzen isem n Lmasiḥ, ɛuzzen, ad d-iniɣ, aselmed-ines, ddan ddaw leɛnaya-ines, bɣan ad ddun d Lmasiḥ. D tagi i d tamasiḥit, ay atmaten. Tamasiḥit mačči d ddiyana, mačči d asfelsef, mačči d kra n tikta. D ul-nni iqeblen Ɛisa Lmasiḥ d Ssid, d amsellek n yal tarwiḥt. A gma i yi-d-ismeḥsisen, a weltma i yi-d-ismeḥsisen, Sidna Ɛisa d netta i d amsellek. Tira Iqedsen nnant-id, ulamma ahat ad asent-nsel. Ass-agi, ay atmaten, mi ara nɣer tira, mi ara nsel i tira, ad naf belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta kan i d abrid i d-yettawin leslak. D acu i d leslak? D mi ara namen s Ɛisa Lmasiḥ. Ad d-inim, ay atmaten, ayɣer? Ha-tt-aya tidet akken tella. Sidi Ṛebbi d netta i d-ixelqen kra yellan. D netta i d-yefkan igenwan d lebḥur d tmura. D netta i d-ixelqen igduden. D netta i yellan d lɛinṣer n tudert. U d netta i d taggara n kullec, ay atmaten. Ddnub ikcem-d ɣer talsa. Ddnub yezdeɣ ulawen n yemdanen. D argaz, d tameṭṭut, d aqcic neɣ d amɣar, meẓẓi neɣ meqqer, ay atmaten. Ur nezmir ara ad d-nini illa uḥeqqi neɣ illa win yemnɛen si ddnub. Ddnub, ay atmaten, ad iniɣ ccɣel lehlak ikcem akk ulawen n yemdanen. Ɣas amdan iǧeɛlen ahat ur yukir ara, ahat ur yexdiɛ ara, ahat ur yenɣi ara, acḥal d abrid nsell-it, nekkini werǧin nɣiɣ, nekkini werǧin d-ukreɣ imelyunen di lemtel, lameɛna ḥṣu belli ma d agla d duru kan i d-tukreḍ d ddnub. Ma d agla txeṣreḍ i wawal d ddnub. Ma d agla deg yimi-k kan, deg yiman-ik txemmeḍ ayen n diri, ɣas ma d agla ur texdimeḍ ara, yella d ddnub, ay atmaten. Sidi Ṛebbi deg wawal-is yeqqar-d, ciṭuḥ kan akka usexreb d ddnub yerna yessebɛed-aɣ ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten, neḥwaǧ ɣer leslak axaṭer d imednuben i nella. Ay atmaten ɛzizen, ɛerḍeɣ-ken ad tfehmem ayagi mačči kan s uxemmem-nwen, lameɛna ulamma s wul-nwen. Ddnub yessebɛed-aɣ si Sidi Ṛebbi, u akken d-qqarent Tira Iqedsen, ddnub yuǧew-d lmut. Degmi nettagad akk lmut. Anwa ur nugad ara lmut, ay atmaten? Anwa ur nugad ara lehlak? Anwa ur nugad ara d acu i t-yettraǧun, skud ur neẓri ara anida nteddu? Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-d lexbar n lxir. D wagi i d Linǧil. Linǧil, yeɛni, nekkes-it-id si tyunanit, di lawan-nni inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ uran-d s tyunanit akked tɛibranit daɣen, Lɛehd Aqdim. Linǧil yebɣa ad d-yini lexbar n lxir, isallen yessefraḥen. Yeɛni, d tameɣra, am ara nsel s tmeɣra, d lexbar n lxir. Atan tella-d tmeɣra di taddart-ihin, atan yejweǧ flan, atan tedda flan tegga. D lḥaǧa yessefraḥen, yeǧwa-d lferḥ i taddart merra, i wat wexxam, i lɣaci merra. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-d lexbar n lxir. Wagi d leslak i d aɣ-d-yefka. Nenna neɣli di ddnub, ay atmaten, ulac d acu i izemren ad aɣ-isellek. Tura Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d akken ad yemmet fell-aneɣ, ad ittunefk d leslak i nekni, ay atmaten. Ad ittunefk ccɣel izimer-nni ara iruḥen ad yemmet fell-aneɣ, ad isebbel idammen-is fell-aneɣ. D wagi, ay atmaten, i d leslak. Leslak-nneɣ icudd ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Leslak-nneɣ d lexbar n lxir i d-yusan seg yigenwan. Makken lmalaykat beggnent-d lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, imeksawen yellan di Betlehem, makken i d-wwin lexbar n lxir, nnan-asen: "Atan ilul-d umsellek di taddart n Dawed." Jebril, lmelk n Sidi Ṛebbi i d-yusan ɣer Meryem, yenna-yas: "Ad tesɛuḍ aqcic, yerna ad d-yas tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ad d-yas uqcic-agi, aqcic-agi ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi Ɛlayen." D wagi i d lexbar n lxir, ay atmaten. D Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ɣer yemdanen, i d-yusan ɣer ddunit, i wak ad iɛebbi ddnubat-nneɣ, i wak ad iɛebbi lexṣara-nneɣ, i wak ad iɛebbi ticmatin-nneɣ, iruḥ ɣer umidag, yettuṣelleb, yettunefk fell-aneɣ d asfel, ay atmaten. Lameɛna, ass wis tlata yeḥya-d si gar lmeggtin, tura yefka-yaneɣ-d leslak. Ihi, ay atmaten, amsellek-nneɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi Ɛlayen. Nettusellek si ddnub, nettusellek si lmut, axaṭer ayen akken merra i d-iniɣ i iḥekmen fell-aneɣ s lmut, Sidna Ɛisa iɣleb-it, makken yemmut fell-aneɣ, yeḥya-d ass wis tlata, imi yeḥya-d ass wis tlata, ihi yeɣleb lmut. Ass-agi zdat Sidi Ṛebbi, ay atmaten, nezmer ad nbedd d iḥeqqiyen, mačči d nekni i yuɣalen d iḥeqqiyen s lxedma-nneɣ, s lefɛayel-nneɣ, lameɛna nuɣal d iḥeqqiyen imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta s yiman-is, aḥeqqi amezwaru, yefka-yaneɣ-d taɣdemt-ines, yefka-yaneɣ-d lḥeqq-ines, ibedd zdat Ṛebbi Ɛlayen, yenna-yas: "Aql-i mmuteɣ fell-asen, ihi a Baba Ṛebbi, ɛfu-yasen ddnubat-nsen, axaṭer ur ẓrin ara d acu xeddmen." Ihi, ay atmaten, leslak di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Leslak, ad iniɣ, d lbaraka n Sidi Ṛebbi, d leḥmala n Sidi Ṛebbi i yemdanen merra. Degmi ad fakkeɣ, wa ad d-rreɣ awal n Sidi Ṛebbi di Yuḥenna, anda d-yenna: "Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit merra, armi d-yefka amcafaɛ, amsellek, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d Mmi-s awḥid, yemmut fell-aneɣ, yefka-yaneɣ-d leslak." Neǧǧa-ken di lehna. Leḥbab i d-iṭallen ar lbarnamej-agi-nneɣ, neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam taswiɛt yelhan. Teslam-d i cchada n wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, teslam-d i wawal n Ṛebbi. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum f isteqsiyen neɣ f nnuba-yagi-nni, attan tura ad d-twalim ladris ɣef tilifizyu. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar tikkelt i d-iteddun. أبيض جميل العين.